Wedi croeso nôl I gêm ar cae 1 rhwng Llanishen a Ysgol Y Strade. Y Strade yn gwyrdd coch y melyn a Llanishen yn y glas a gwyn. Lloyd, Matty am roi'r bêl mewn I sgrym nawr. Sgrym yn cael ei ddwyn gan Y Strade. Cyfle nawr I Llun Morris am cais y gêm. A'r cais gyntaf y gêm yn dod I rif naw Llun Morris. Llun Morris wedi sgorio sawl un yma heddi. A'r trosiad am ddilyn gan sgoriwr y cais Morris. Ond tamed bach yn fyr. A'r sgôr yn aros am 5 pwynt I ddim I Strade. Llun Morris am ar ddechrau'r chwarae fan hyn nawr. Bêl yn yr awyr. Wedi cael ei taclo gan rhif 6 Josh Jones. Taclwr ddim yn rhyddhau nôl y dyfarnwr, felly bydd hi yn kick-osb I Llanishen. Dros y bêl. Ond unwaith eto, dyfarnwr ddim yn apus bod y taclwr wedi rhyddhau. Felly cyfle Llanishen os am lledu'r bêl. Mynd I fod yn anodd iawn I torri lawr am ddiffyn Strade ar ôl y perfformiad. Strade yn erbyn Mountain Ash. Sgorio 60 pwynt yn y gêm yna. Ond cyfle fan hyn nawr I Llanishen. Dros y bêl mae Josh Jones. Mae rifau allan fan hyn nawr mewn I rif 7 Lloyd Matty. James Hawkins, pasio allan I Iwan Dillon. Ond kick-osb fydd ei Y Strade. Ddim yn ryddhau'r bêl. Felly y pêl yn nwylo y bechgyn o Lanelli. Cyfle I Y Strade. 3 yn erbyn yr 1. A cais arbennig o dda I Y Strade. Unwaith eto Daniel o dan y pist wedi sgorio sawl cais heddi I Y Strade. Ac unwaith eto wedi sgorio trosiad yn llwyddiannus gan Llun Morris. Felly Llun Morris yna o ddechrau'r chwarae fan hyn nawr efo'r cicwr Llun y Llaner. Wedi cael ei dala yn ail ar 20 Llanishen. Josh Jones wedi methu'r tackle fyna a cyfle fan hyn nawr I Llanishen I sgorio pwyntiau cyda'r gêm I nhw. Ond y bas yn rhydd nôl mewn I dwylo Ysgol Y Strade. Daniel unwaith eto ar y bêl. Ochr Gami fan hyn nawr gan y rif 7. Bêl yn dwylo Llun Morris. Pas yn rhydd ond wedi mynd mewn I dwylo unwaith eto Y Strade.
McDowell ar y bêl. Ochr gamu ond cael ei gymryd i lawr gan Llanishen. Cyfle nawr i Morris ac wedi sgorio cais arall i Y Strade. Ffigio'r pas a o dan y pist. Llyr Morris a i ddechrau chwarae i fan hyn nawr. Dal yn yr hanner cyntaf. Cael ei cwrso a taclo gan Llion Williams. Dal i fynd, ma Llanishen. Chwilio am pwyntau cyntaf gêm. Ond y pwysau yn dod gan Y Strade. Pêl allan ar yr asgell. Bêl yn dwylo Iwan Dillon, chwilio am rhywbeth. Ond tacl galed arno fe. Am ddiffyn da gan Y Strade fan hyn. A mae cyfle fan hyn nawr. Os am lleri Bêl, ond yn cwmpo'r Bêl. Fe gwnaeth Blake Newton. Methu dal gafel ar y Bêl yna. Felly cyfle nawr i Y Strade. Bêl yn dwylo Daniel unwaith eto. Ni gyd yn gwybod pa mor dangerous mae gallu fod. A llinell da fyna gan Rhydian McDowell. Cais arall i Y Strade. Ac y sgôr yn 24 pwynt i ddim yn yr hanner cyntaf. A'r trosiad yn llwyddiannus a dyna hanner amser fan hyn ar cael ei fin lawr yn Cea Moncana. 26 dim, hanner amser i Ysgol Y Strade. They're down over there. I don't know what's happened. Oh shit, she's in there, isn't she? Oh! Wedi ail ddechrau fan hyn nawr.
yn y gêm rhwng y Strade a Llanishen. Dyfarnwr ddim yn apus gyda'r awddychriad yna. Dau tîm ddim yn barod. Felly, Llanishen yn ail ddechrau. Cystadlu da fyna efo'r bêl yn yr awyr. Ond y Strade sydd ar bêl wedi troi drwy'r tackle. A mae'r cyflymder da fe. Rhif 15, Llion Williams. O dan y pist. A mae'n edrych mae'n mynd i cymryd llawer o beth i Llanishen. Dyn ôl mewn y gêm yma. A'r trosiad yn un dda. Felly y sgôr Strade 33, Llanishen dim. Llun Morris yn ail ddechrau pethau yma unwaith eto. Daliad da fyna gan Llanishen. Bron am mynd mlaen. Gystadlu dros y bêl. Ddim yn ollol siŵr da'r penderfyniad yna, ond falle ddim yn dal ei bwysau yn lan. Ond tackle gryf gan Strade fyna. A oes cyfle am cais cyntaf y gêm i Llanishen fan hyn. Zayn Lily White oedd ar y bêl fyna. Tackle da fyna ar Lucas Farmer. A mae wedi yn Cicosby y Strade. Unwaith eto, Strade yn mynd am y cornel. A Llion Williams mewn am cais arall. Y trosiad yn dod yn syth, ond wedi bwrw'r postyn tro yma, felly bydd y sgôr yn aros yn 38 pwynt i ddim i y Strade. Eilyddion yn cael ei gwneud gan Dylan Richards fan hyn. Rhoi cyfle i bawb o tîm Strade i cyfrannu i'r fuddugoliaeth yma. Ysgol Y Strade hyd yn hyn. Ennill gêm cyntaf 31 pwynt i 17 erbyn Bishopston. A curo Mountain Ash 55 pwynt i 7. Edrych falle bydd Y Strade yn mynd dros y marcyn 50 na unwaith yn ragor yn y gêm yma. Os mae pethau'n cael ymlaen mynd fel maddi. A mae Daniel mewn yn y cornel unwaith eto. Cais arall i Daniel. Mae fynd i fod yn anodd iawn i gweld rhywun yn curo Strade heddiw. Y cyflymder yn dod o'r asgellwyr. A'r cryfder yn dod mewn ganol cae. Cic hir y tro yma. Yn mynd syth allan. A fydd y bêl yn dod nôl i'r llinell hanner ar gyfer sgrym i Llanishen. Dim y cic orau gan y Strade. Ond cic rhydd fydd hi, nid sgrym. Ond mlaen o'r dwylo mae'n mynd i Llanishen. Gêm sydd yn sicr wedi teimlo'n fwy na
7 munud i Llanishen fan hyn. Cyfle fan hyn nawr i Strade unwaith yn ragor. Cic trwy'r canol. Yn cael ei dyn yn lan gan Llion Williams. Hat-trick i Llion Williams. A'r sgôr yn mynd dros 50 pwynt i Strade. Unwaith yn ragor Llion Williams. Dim mewn hast i roi'r bel i lawr. A'r trosiad yn dilyn. A roi y sgôr i 50 pwynt i ddim i Strade. Bale wedi mynd mlaen o dwylo Llanishen. Ond dyfarnwr yn gweud bod y pas yn mynd ymlaen. Edrych ar yr amser. Mae dal amser ar gyfer y sgrym i Llanishen. Ceisio mynd am pwyntiau cyntaf nhw yn y gêm yma. Ond y dyfarnwr wedi gweld digon. Felly sgôr terfynol. Ysgol Y Strade 52. Llanishen high. Dim.